muretsed, su väike samm kas üldse jälge vajutab. Oi, ta igaviku kangas suur protsesse mõjutab. Kui sa nalja pärast tahad oma kaaslast müksata, keegi teine teises kohas jääb see pärast püksata. Aga see just ongi see, mis olemise põhijoon, et ses vägevas süsteemis iga ühel meist missioon. Kõrval seisjal naeratada, vahel peadki paitada, murest, vaevast vabastada, kaaslast hoida, kaitsta ka. Kui sa lähedastest hoolid, nende kulgu julgestad, on hubasemad kodud, koolid, turvatunne tugevam. Töölt või koolist koju minnes, kui on kõrval sõbra õlg, see on nagu kuuli kindel relvastatult kaitstav tõld. Me ei lase ennast lõdvaks tuleviku liikudes, jääme sinu valvsaks sõbraks alati G4S.